Yog peb tub nkeeg peb pw no mas tham lais peb tus kheej hab lub neej na. Tab sis yog peb saab, ua hauj lwm saab peb pw no mas tsis ua caag. Hnub no kuv coj peb moog kawm txug ib lu lug xwb, ntawd yog potential. Ces kuv muab sau li no, potential yog li no. Tab sis mas potential no mas peb yuav tsum tau practice. Yog peb tsis practice, tsis xob no mas peb kuj phav thab nas tsis tau peb qhov potential no hab. Yog li ntawd peb yuav tau lug fwm xob mas peb txhad le tau. Tab sis mas muaj coob coob leej pub has tas kuv ua tsis tau. Yog vim li cas? Nws muaj ob yaam kuv yuav qha rau mej no. Yaam thib ib yog laziness. Ces kev tub nkeeg no mas kuj yog ib yaam uas tham lais luj kawg nkaus hab na, tham lais peb txuj kev peev xwm. Ces peb yuav tsum tau muab phab nyaj nyas muab tshem pais kom peb txhob muaj kev tub nkeeg. Vim has tas kev tub nkeeg no mas nws zoo ib yam cov pob zeb na, nws nyob sau yug lub nraub qaum, es nws nas yug lub nraub qaum na. Ces yug xav moog ua npaum caag los sawv tsis tau pais li. Ces yug yuav tsum tau phab nyaj nyas muab tshem zuj zug pais. Kuv nyob tua yaaj has tas muaj 10 lub pob zeb nyob sau koj nraub qaum, nws hnyav heev na. Ces koj maj mam muab ib lub rhu zuj zug rhu zuj zug pais. Koj rhu lub thib ib sib zog, koj rhu lub thib ob sib zog, koj rhu lub thib peb sib zog tuaj, thib plaub sib zog tuaj. Ces koj maj mam rhu maj mam rhu cov tom qab no ntxiv ces sib sib, ces thaum ntawd ces koj dlha ceev ceev. Ho thaum cov pob zeb uas nas koj nraub qaum mas koj dlha tsis laib ceev los koj maj mam mus nkaus tus qwj nkaag xwb na. Tiam sis thaum koj muab cov pob zeb rhu tag na, koj dlha ceev li ceev xwb ces tsis nkeeg li mog. Yam thib ob no yog shyness. Shyness. Kev txaj muag no mas kuj yog ib yam uas lug ua rau peb kawm tsis tau ntaub tsis tau ntawv, tsis kaab noog kham tham, tsis kaab noog phooj ywg, tsis kaab moog nrug luag tham, tsis kaab moog muag khoom, tsis kaab moog muag khaub dluag, tsis kaab moog ua dab tsi lawm. Ces nyob zoo yam tau neeg tsis txawj lug xwb. Kev txaj muag no yog ib yam tham lais peb lub peev xwm luj tshaj plawg. Yuav li caag peb txhad le muab txuj kev tub nkeeg hab kev uas txaj muag no tshem tawm pais? Qhov ntawd peb yuav tsum tau lug phaj cov kiv caj kam xwb. Nws muaj kiv caj kam ntau yam yuav lug tshem tau txuj kev txaj muag hab kev tub nkeeg no tawm pais. Yog thaum peb tshem tau txuj kev tub nkeeg hab kev txaj muag lawm, thaum ntawd peb yuav tig lug practice, lug fwm xob peb lub cev los peb lub peev xwm. Thaum peb lug tig practice lawm peb yuav pum tau tas peb yuav phav thab nas zuj zug tuaj, yuav paub zuj zug tuaj, yuav muaj peev xwm zuj zug tuaj. Lub neej, txuj kev paub, txuj kev txawj ntse los tas yog qhov potential ntawd yuav luj zuj zug tuaj lawm na. Ces hnub no kuv lug tham li no xwb yom, kuv ca sab tas mej txhua leej cov uas tas paub ntau tshaj qhov no los ca sab tas mej yuav tsis xav li caag rau kuv hab. Muaj li caag los peb tsuas tham ua kev kawm hab ua kev sib hloov kev paub nyob rau huv fuab huv cua no xwb yom. Ca sab tas mej yuav ntsib kev noj qab nyob zoo.